Celebrities, fighters, signings. It's going to be a good time. Швецехь вехна нохчийн латархо Чимаев Хьамзат октагоне юхаван тарлу хан билгалъяьккхина UFC-н президент Уайт Дан. Хьамзатах дерг аьлча, гӀадужу баттахь иза юхавогӀур ву аьлла сатуьйсуш ду тхо. Хьаьнца а лата бакъо ю цуьнан. Цхьана хенахь Эдвардс Леонца лата декхаре вира оха иза. Амма гуш ма-хиллара, социал машанашкахь къийсамаш хиллачул тӀаьхьа рогӀера цуьнан оппонент хила тарло Магни Нил. Хьовсур ду вай кхидӀа, аьлча, UFC-н президента дешнаш далийна Чемпион сайто. Америкерчу Лас-Вегасехь Ӏаморш дӀахьур ду Чимаевс кхушарахь дуьххьарчу шен октагонехь хин долчу латарна кечам беш. Ша Америке дӀавахале Чимаев Хьамзата Инстаграмера ерриш аьлча санна посташ дӀаяьхьира. Адамийн бакъонаш йохош хиларна Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцешна бухахь волчу Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца Кадыров Рамзанца цхьаьнадаьхна хилла суьрташ. Амма масех де даьллачул тӀаьхьа шен публикацеш юха дӀахӀиттийра цо Инстаграмехь. UFC-н чемпионатехь рекорд хӀоттийра Чимаевс, 66 ден чохь туьйлира кхузза. Карачеран юьххьехь критика йира цунна, цо Нохчийчу а вахана, кадыровца суьрташ дохуш, цо совгӀатийна Мерседес машен схьа а оьцуш хьийзарна. Спортхочо цул тӀаьхьа дӀахьедира, могуш вац ша, спорт юьтуш ву аьлла. Амма заздоккху беттан юьххьехь Кадыровс Швеце кема а хьажийна, Нохчийчу дӀавигира иза. Даржийра, Ахмат клубехь кхидӀа яхлур ю Чимаевн карьера аьлла.